Keima Hatchungnung Pathen, ka ngailut ka chate vil dingin, ka laltouna dalhan, ka ngailut chate vil dingin keima ka hung tai. Na kanau, na lhisonau, keiman abonchan ka hesoh e. Keiman ka janai, kap hih uvin, lhiso hih uvin, tuni nangho dinga kipa nikho hi bouve. Hingjing Hatchungnung Pathen, keima thupeh banga chonna nit ho dinga ngailu jing Hatchungnung na Pathen u keima kahi. Ka thupeh banga, hiche lai muna ka thupeh banga nit a chon ho dinga, tunia na lhilonna ho le na kana ho hi, nangho dinga kipana nikho joh ahi. Na lhisona hovin, keima kipana asodoh tai. Keima thupeh banga na chon uva, keima thupeh na jui jeh uvin, na nit jeh uvin, ka kipana na sodoh tauvin. Na kipana diu joh sodoh ding hi na pau keima kigotna joh ahitai. Hijeh chun, tukal na chung uva hin na thalpan a gal bol dingin, koimacha kigong taponte. Hisanga chu, na umna mun jouse uva na hansan nauva, keiman ka umpi ding nahiuve. Keima kitepna sa ahi. Ka thupeh banga na chon uva na nit teng ule na galmiteu jong, na soh uva ka pansah ding ahi. Hijeh chun tun nangho sumang ding le gal do dingin koimacha kipan tapon tin. Nangho seihu ding le nangho langa pang ding hung kichu tho jo ding ahi tapouve. Ajeh chu namtin vaipi hijat a keiman lhagao va ka o a ka vil a, ka kamchang tah a ka houpina o ja namdang koima aumpoi. Nangho nam mite bou nahiuve. Mi hampha nahiuve. Ka mi Israel ten ka o ja pouvin, keima dan thupeh chonna chon ahi bouve. Hijeh a chu ka o ja ka deilhen ka chate nangho hi, iti ngaiya ka ngailut hitam. Nangho vang, keima hingjing Hatchungnung na Pathen u, o ja nam mite nahi tah jeh uvin, kipah uvin. Ajeh chu semtil a panin, hitobanga ka kamchang tah a, lhagao va ka vil a ka o ja, koimacha nam aum kha naipoi. Ajeh chu hitobang hi um jong um kit tapon tin, keiman semtil a kona kana gonsa. Nangho nam mite kana vil ding hi, kana gontohsa, tunia hi nahin jotpa meimei u ahi bouve. Tunia panin keiman nangho hinna thupha, kipana thupha bouvin nahoupi tauvin kating. Na chung uva, na lungjin na diu le hesohna dingin keiman khut ngam tapong kate. Nangho, alouchal khat le ni jal in, keiman na nampi chung uva kalunghanna jong so taponge. Ahethem theilou le atahsan theilou hi aumlou hipon. Asang asoma sim atahsan lou um ahin, um ta jeng jongle atahsan ho tahsanna keiman kasanpeh jouvin. Tahsan jong natam jo tauvin. Nangho sangin atahsan lou asanga simin tam jongle, keiman nangho hetlou a atahsan asang aja atamjo keiman kakoi ahitai. Hijeh chun nangho atahsan ho jal in nachung uva kalunghanna so taponge. Tunia keiman kalhenchil a changtah, kalhenchil kachate nangho nahiuve. Nangho jal a kona hi nanam uva kaloupina kapona, mite hon kaloupina ahin mu ding ahi. Keiman hitia kavil sung u hin, chitin namtin lah a kaloupina phong naipon kating. Chuphat le chitin namtin in kami Israel te kana pui banga nangho nam mite kavilna le kapuina hi kaloupina ahin mu uva, chitin namtin in nahin otchat diu ahi bouve. Ajeh chu keiman kahung vilna loupi tah hi, hin hetchen u le engse a nasumang ding u jong kigo thei dinmun ahi jeh a keiman kasuhlat nailou joh ahi. Ahin, nanghon natahsan nauva konin keima neisulunglhai tauvin. Keima neivahchoi nau, Keima nei thangvah nauvin, keima lungsung nakhoi kha tauvin. Nanampiu atuma kakou banga, atahsan ho chunga atuma keima phattheina kakitepna banga lhung ding ahi. Nanam pumpi uva kakitepna hi, nanam pumpi uvin hiche phattheina hi nachan bom diu ahi nai. Ahinla, atahsan ho chunga kakitepna vang, natu nachateu khang som geiya kaphattheina najui diu ahi. Hiche leiya phattheina kakoipeh ho sangin, van muna phattheina nachan diu alen joi, aloupi joi. Ajeh chu, hiche leiya phattheina ho hi amang thei chet ahi bouve. Hijeh chun van muna phattheina ho joh del un, kiha bol un. Nangho atahsan ho, kalunglhaina jal a kathu a kahoupina. Labu 33, nasim lhah u ngai. Bible chang hi Upa Mangneo in simpi diu ahi. Thuthen simdoh dinga Pathen in ngansena apeh ahi. Upa Mangneo in sim ding peh le kipa um inte. Athupi chu mihempa le 33 na lo. Misempa le mihoidamma pa Pathen vahchoina. Vo midih ho, Pakai a kipah thanom uvin. Mi lungdih chun vahchoina anei lom tah ahi. Semjang sa in Pakai vahchoi un. Thihjang jang som kipat se lang dah ngaitah in Pakai din sai ging uvin. Pakai a la thah sa uvin lang, oging tah in thihjang jouse them tah in sai ging un. Ajeh chu Pakai thusei adih jing jing in, anatoh jong aboncha kitahna neitah a kibol jing ahi. Pakai in thil dih le thu adih a kitan bou angailun, leiset jeng jong hi Pakai lungset long lou dimset ahi. Pakai thusah a vanmun jouse jong kisemdoh ahin, akamsung soh ahusa vanga van loupina jouse kisem ahi. Haisung khat a kikhum bangin Pakai in twikhanglen twipi hijat hi alhai khom in, twi thuh lai jouse jong hi akholna akhol soh kei e. Leiset pumpin Pakai ging cheh hen. Vannoiya chengte Pakai janan ding cheh hen. Ajeh chu Pakai in hihen tia asei le ahi jing in, aman thu apeh a, agah chah le aum den jing e. Namtin vaipi ngaito lunggel jouse Pakai in manmo asopeh soh kei in, mitin vaipi hijat thilgon jouse hi Pakai in asuhmopi soh hel e. Pakai lung ngaito vang chu tonsot in ading jing in, alunga agel jouse jong akhang akhang in apang jing e. A Pathen u Pakai hi khanam mite chu anunnom ahiuve. Pakai in agoulu dia alhendoh mite chu anunnom uve. Pakai in vana konin noilam ahin ven, mihem chate abonchan amu soh kei e. Pakai in alaltouna konin ahin ven, leiset chung chengte amu soh kei e. Pakai in mihemte lungthim jouse agongtoh in, anatoh athilbol u abonchan amelchih e. Lengpa chu asepei tam jeh a huhhinga um ahipon, galhat mihang jong athahat in ahuhdoh ahipoi. Galjona dia galsatna sakol jong kinepna bei ahin, sakol thahat chun koima huhhing deh ponte. Ven, Pakai in ama gingte chu avelhi jingin, alungset long louva kinem jingte chu avelhi jinge. Thina kona alhagao u huhdoh peh din agelin, kilhah teng jongle hinso tei din agoi. Kalhagao un Pakai angah jingin ahi. Ama chu keiho panpi le luma pang ahije. Keiho jong Pakai a kalungthim u akipah jing jin ahi. Ajeh chu keihon amin theng katahsan ui. Vo Pakai, nalungset long lou chu kachung uva koi jingin. Ajeh chu keiho nang jenga kinem kahiuve. Nangho lungjing hih uvin, lungkham hih uvin. Hingjing hatchungnung thanei pen napau Pathen keiman, nachung uva kalunglhaina, kakipana, kalungsunga hung kondoh, hiche kathua chu kahoupina le kaphondoh nahiuve. Tun nanampi uva keiman atahsan ho, Chule atahsan lou ho chunga jong kakut kalha louna dinga, atahsan nangho jal a, kalunglhai jal a nanampi uva, kalunghanna kaso louna dinga, nanam pumpiu kahoupina, khangthu nina, 12. Atahsan lou ho chunga jong, nanam pumpi chung uva. Thusimbu nina, Second Chronicles bung 12. Rehoboam vaihomna akiphudet soh a chule atha ahatdoh phat in Rehoboam chun Pakai danthu asumil tan, chule Israel pumpin ama nung ajui tauve. Rehoboam leng chankal kum 5 hin kumin amaho Pakai a akitah lou jeh uvin Egypt lengpa Shishak kitipa chu Jerusalem khopi dou din ahung kon touvin, kangtalai 1200 ahin puiyin, sakol touthem cheh sepai 60000 toh ahung kilhon in ahi. Chule Shishak toh kilhon a Egypt gam a kona hung kitol mipi chu ajat sim jou lou hel ahiuve. Amaho chu Libya mite jong, Sukkim a mite jong, chule Ethiopia mite jong ahiuvin ahi. Shishak hin Judah gamsunga kulpi kikaikhum khopi phabep jong ahin lan, Jerusalem khopi geiyin ahung kitol tou tai. Hichun themgao Shemaiah chu Shishak ginna Jerusalem khopia kikhom Rehoboam le Judah gamsunga milen milalte henga ahungin, ajah uva ahung seitai. Pakai in hitin aseiye, nanghon keima neidalhah jeh uvin, ken jong nangho hi Shishak khutna lut dia kadalhah nahitauve, tin aseiye, ati. Chutah chun Israel te milen milal jouse le lengpa chu amaho le amaho akineosah jeng uvin aseitauve. Pakai in adih aseiye, atiuvin ahi. Amaho le amaho akineosah jeng u chu Pakai in amudoh phat in Shemaiah henga Pakai in thu ahin seiyin hitin ati. Amaho le amaho akineosah jeng jeh u hin, keiman amaho hi sumang taponge. Akihuhdoh diu themkhat kapeh a, Jerusalem khopi chunga jong kalunghanna kisunglut lou ding, Shishak khutna keima lunghanna kitongdoh lou ding ahitai. Hijongle Israel te hi Shishak soh a pang diu ahi. Chutile keima kin boldol le gamdang dang mite lengho kin boldol akibah louna hetdoh thei dingu ahi, ati. Shishak Egypt lengpa chu Jerusalem sat din ahung kon tou tai. Aman Pakai houin sunga thil kikhol chengse le leng inpia kikhol thil keu jouse abonchan akilah tai. Hitin aman thil ijakai abonchan akichomdoh soh helin ahi. Shishak hin Solomon semsa sana lum jouse jong akilah tan ahiye. Hiche sana lum hi lum ho khel ding Rehoboam lengpa sum-eng lum akiseme. Hiche ho hi leng inpi kot ngah a pang, kot ngah vaipo a pang sepai vaibolte khutna apen angahsah tai. Lengpa chu Pakai houin sunga alut phat phat le kot ngah a pang sepai hon hiche lum ho hi akipoh jiuva hung jiu ahiuve. Chujou tengle ahin nungpoh kit jiuva kot ngah a pang ho indan sunga chu akoi jiu ahiye. Rehoboam chu ama le ama akingaitom phat in achunga konin Pakai lunghanna akitol mangin asumang hel tapoi. Ahivangin hicheng tilou jong Judah gamsunga mi umchan chan khan cha apha tapoi. Rehoboam lengpa vang chu ama chamchamin Jerusalem khopia chun akitungdet jingin lengvai apuponai. Lengvaipoa ahung pan hin Rehoboam chun akum 41 alhing tai. Chujouvin Pakai in Israel phungnam kimlah a alhendoh a, amin achensahna Jerusalem khopi sunga hin kum 17 sungin lengvai ana pui. Anu chu amin Naamah akitin, Ammon mi numei ahi. Rehoboam hin alungthima Pakai ahol lou jeh in thilse jeng jeng abol e. Rehoboam matah a thilbol akipatna pat achaina geiyin adang dang aboncha Shemaiah themgaopa thusimbu le Iddo mitva neipa thusimbua kijih lut soh keija hilou ham? Rehoboam le Jeroboam tah a kitomona alengin gal akisatsah jengin ahi. Chuin Rehoboam jong apu apate toh aphatai. Nanam pumpi uva phattheina keiman atahsan nangho jalin tutang kaponge. Hinla, ka-o ja atahsan ho dinga vang keiman atuma kaphatthei ding. Hiche leiset a jong loupi tah a mi hetthei a katun ding ahi. Leiset a jong kaphattheina changa, van muna jong kaphatthei chang ding nahiuve. Van miten jong nakipapi uva, hiche leiset a sanga loupi jo van muna kipaman jong kachansah ding nahiuve. Keiman nam kalhen tengle nam pumpin alung ahei diuvin kalheng chom deh pon. Abraham jal a nam kalhen thei a le nangho atahsan ho hijat jeh a hi iti keiman nanam u kalhen da a, atahsan ho nangho jal a nanampi uva naphattheina ho tutang taponge. Hinla, atahsan ho mi hampha nahiuve, kipah uvin. Hijeh in kei chu leiset a nakipanau sanga lenjo, van muna nachan diu khu, van miten namupi uvin, nakipapi uve. Tun keiman nachung uva kalunglhaina, mite ho kathua kahoupina, keima kamilhenpa, kamipa, keima eibelna le kamipan lengdang le thunei dang ho sanga keima eikisonpi a, keima eibel jeh a, ama jal le atahsan ho jal a nanampiu kalunglhaina kahoupina. Isaiah 44, nasim lhau ngai. Isaiah 44. Ahin tun ngaitemun, vo kalhacha Jacob, kalhenchom Israel, hitin aseiye, Pakai nangma nasempa, naobu sunga nalim gongpa nakithopi ding ahi. Kicha hih in, vo kalhacha Jacob, kalhenchompa Jeshurun, ijeh inem itile, leigo thethu lah a twi kahin chang a, tolgo lah a vadung tampi kalonsah ding, nason nachilhah ho chunga kalhagao kabuhlhah a, kaphattheina chu nachilhah chunga kabuhlhah ding ahi. Amaho chu twi lah a hamhing hung dondoh bang uvin tin, twi longjing vadung panga thingphung tobang hidiu ahi. Hiche hin kei vang Pakai in kahi tin seiyin tin, achomdang khat ma, ama le ama Jacob mina kikou ding ahin, adang khat in ma akhut a chu tia akisut ding. Ama le ama Israel mina kiminvo ding ahi, ati. Hitin aseiye, Pakai Israel lengpa alhatdampu thaneipen Pakai in, keima amasa le anukhah kahin, kei tailou Pathen dang aumpoi. Keima tobang koi um am? Ama chun hin phongjal hen. Ama chun ka angsunga phongdoh hen, tongdoh hen. Tunlaiya pat thilsoh ding phongdoh a koi ham? Amaho chun thil ahung hung ding ipi ham eihin seipeh uhen. Kicha hih un, kija hih un, keiman thil kajahsah lou lai nahiuve. Hiche hi kaseipeh lou lai nahim, nangho keima sakhi nahiuve. Sakhi nahiuve. Kei tailou Pathen dang umkham, songpi dang aumpoi, keiman khatcha kahepoi, ati. Pathen lim semthu mite hi imacha ahipouve. Chule akipanau thil ho jong khu phatchomna aumpon ahi. Amaho sakhia pang hon akijumso diu khu amu phahpeh pouvin, he jong ahe phahpeh pouve. Koiham Pathen lim gong thua imacha phatchomna hilou hel milim kilha jola chu ven, agol apai jouse kijumso cheh ding ahiuve. Chule khuthem ho jong mihem ahibouve. Amaho chu hung kikhom khom uhen lang, hung dingdoh cheh uhen. Tija soh kei uva chule kijumso khom cheh ding ahiuve. Thih khengpan alim agon toh a, Meihol lah a ko a ma, chutah le sehcha avoh toh, tuh a, bangol thahna avoh, ahung gilkel teng, atha achol jin, tui adon louva ahile, hahdah ji ahi. Thingthem bolpan gol akei a, pencil a amelchihna ajih a, thing tolnamna agon athol toh a, chuteng thilgol teni khat a amelchih a, mihem lim bang banga agondoh a, mihem melhoi banga ahoisah a, insunga cheng cheh a dinga agot ahi. Aman sidar thing ho chu aphuh lhun, kheng thing ham, gangpi thing ham, alhengin, hiche chu gamcheng thing ho lah a akhanlitsah jin, sidar thing jong aphuh jin ahile, gotwi in achap nou nou ji. Chujou teng hiche chu mihem dingin meithing in ahung pang jin, min akeh khat akilah jin, akitin akioi jin, mei a ati kong teng le changlhah akanna ji. Hiche ho chu Pathen lim in jong asem jin, sepai aboh jin, hiche mama chu milim kisem polim asem in, ama masanga chun abohkhup ji. Akeh khat chu mei a atih jin, akeh lang khat sa nehnan amangin, sa akigonan, oivanan anei ji. Chujongle atahsa tah chun akioi lumin, chuteng le aha kati alum tan, aha na, aha kati alum tan, meikong jong kamu mong mong tai, tin asei ji. Chule, amo chengse chu milim in Pathen khat chun asemdoh jin, abohkhup in chibai aboh ji. Chuteng akoma chun atao tao jin, nei huhdoh in ajeh chu nangma ka Pathen nahi, ati ji. Amahon ahepha pouvin, hejong ahekhen himhim pouve, ajeh chu hiche hin amitna achotsah tan, kho amu thei tapouve. Alungthim u jong ajimsah in, hijeh chun ahekhen thei tapouvin ahi. Koima alungthim a ngaito kho aumpon, hetna hihen, thil detkhenna hijongle, akeh khat in mei a katia, amei-am chunga changlhah akikan a, sa akigonna a, kanehna sa ahitai. Alangkhat hi, iti thet umtah thil khat a kisemdoh ding hitam, iti thingtum khat masanga kabohkhup ding ham, ati thei pouve. Ama chu vutvam a kivuh ahin, lungthim kihei chavei in apuimang ahitai. Ama changseh la akihuhdoh thei pon, ahilou jongle, kakhut jet lama hi jouthu uma hilou ham, tin aseidoh thei poi. Pakai chu Israel lhatdampu ahi, thil hichengpi geldoh timin vo Jacob le Israel. Ijeh inem itile nangma kalhacha nahi a, keiman kagondohsa nahin, kalhacha nahije. Vo Israel, kei din nangma sumil thei nahipoi. Keiman nasuhkhel chengse, meilhang kitolmang banga kathih mangin, nachonset jouse meibol kitolmang bangin katolmang tai. Kahenga hung kile kit in, keiman kalhetdoh nahitai. O vanin lasan, o vanin lasan, ajeh chu Pakaiyin hiche hi aboldoh tai. O lei laigil in jong kho hinsan tun, o molsang jouse lasauvin lang, o gamchang noi jouse le thingphung jousen lasauvin. Ajeh chu Pakaiyin Jacob alhatdam tan, Israel lah a ama choiahna um jing jing ding ahi. Hitin aseiye, Pakai nangma lhatdampu, naobu sunga kona nalim gongdoh pa, Pakai kiti chu keima kahin, thil ijakai sempa, achangseh a van ponpha pha jing pu, pha ding pa, leiset hamhing doh pa chu, leiset hin jamdoh pa chu, koiham eitoh hoa chu, kei hi mijou ho doithu jouse suhnohpeh pa, mi agao thei ho, miching ho nungno kit a athil hetnau ngolthua sempeh pa, alhachapa thusei suhdetpeh a, asoptol lepa lunggel bolpeh pa, Jerusalem jah a hiche hi chenna kinei ding ahi, tipeh a, Judah gam khopi ho jah a hiche ho kisadoh kit ding ahi. Chule keiman alhuhlhamsa ho hi kaphohdohpeh ding ahi, tipeh pa Bakamja a Kanggon, tina kan chu na, Kanggon. Keiman navadung jouse kakan gotsah ding ahi, atipeh a. Cyrus jah a ama hi keima kelngoi chingpa ahin, ama kangaito jouse abulhit ding ahi tia seipeh a, Jerusalem jah a jong hitia seipeh a, hiche hi kasahdoh ding ahi tipeh a, Pathen houin jah a na inmun kilai ding ahi tia seipeh pa chu kahi, ati. Kamipan keima eitahsan a eibelna le atahsan a eihin bel ho jouse nangho jal a. David in keima eibel a nam pumpi phattheina alunkhum banga, kamipan keima eibel jeh a kaphattheina atahsan ho le kamipa keima tahsan a eibel jal a ama kona phattheina nanam pumpi uva kaphattheina ho katuh tang lou ding. Hiche phattheina chu nanam pumpi uva hung lunglut ding ahi. Keiman katunsa le kalhendohsa kamipa galjona keu hilouva, phattheina ama kona nanam pumpi uva hung lunglut ding ahi. Keiman kalhendohsa, katundohsa kamipa in leng dang ho le thunei dang ho bel louva, keima eitahsan a, keima a kingam a, keima eibel jeh a, kamipa le nangho atahsan ho jal a kaphattheina nanampi chung uva kaphattheina hung lunglut ding ahi. Nangho atahsan ho dinga Rom 8 nasim lhau ngai. Rom bung 8. Hiti ahi jeh chun tun vang Christa toh hingkhom ho din themmona um tapoi. Ijeh inem itile Christa Jesu toh eihinkhomsah u Lhagao va hinna danthun chonset le thina danthua kona eilhatdoh ahitai. Tahsaphe hatmo jeh a danthun abol joulou chu Pathen in chonset suhmang nadin, chonset pu tahsaphe lim bang pun achapa ahin solin, tahsaphe a chun achonset athemmosah in, tahsaphe dei bang hilouvin, Lhagao va chon eiho chunga danthu deikhoh adihlou, adih chu bulhitna dingin abol tai. Hijeh chun tahsaphe dola hinghon tahsaphe lungdei agel un, Lhagao dola hinghon Lhagao dei lung agel ui. Tahsaphe dei lunggel chu thina ahin, Lhagao dei lunggel vang hinna le chamna ahi. Hijeh chun tahsa dei lunggel chu Pathen douna ahin, Pathen danthu noiya alut pon, hijong ahithei poi. Hijeh chun tahsaphe lungdei a hinghon Pathen alunglhaisah thei poi. Pathen Lhagao nasung uva achen le tahsaphe dei banga hilouva, Lhagao dei joh a hing nahiuve. Christa Lhagao neilou mi vang chu Christa mi ahipoi. Christa nasung uva achen le chonset jeh a tahsa thisa jong chu themchanna jal a Lhagao va hinga ahiye. Thina a kona Jesu kaithoupa Lhagao chu nasung uva achen le, thina a kona Christa kaithoupa tah chun nasung uva cheng a Lhagao jal a natahsau thithei jong chu ahinsah ding ahi. Hiche jeh chun sopite, tahsa dei, tahsa hinna ding hilouvin, eihon hindol khoh tah inei ui. Ajeh chu tahsaphe dei a nahin u le nathi diu ahin, tahsa natoh chengse Lhagao va nathao vang le nahin diu ahiye. Ijeh inem itile Pathen Lhagao kaihoi chengse chu Pathen chate ahiuve. Ajeh chu kichat kitna dia soh hina lhagao nakisan u ahipon, chalam thu hina lhagao nakisan uva, hichea chu Abba, He Pa, tia nakou jiu ahi. Hiche lhagao chun eiho lhagao toh kithoa Pathen chate ihiu ahetsah ji ahi. Chate ihiu le gou ilo diu, Pathen gou lo ding ihiuvin, choiahna iumkhom theina diuva, ithoh khompiu le Christa toh goulo khom ding ihiuve. Tulaiya ithoh genthei nau hi khonung teng iheng uva hung kiphongdoh ding loupina chutoh tekah thei in kagel poi. Ijeh inem itile thilsem pumpi hin Pathen chate hung kilahdoh ding chu kinem nguingui a angau ahi. Ajeh chu thilsem chengse ahom keuva aum hi achama um ahipon, asempan aumsah ahibouve. Kinepna khat ahile, thilsem chengse hi monmang thei a kihenna kona kilhadoh a, Pathen chate loupi tah a ajalen nauva lut diu ahi. Ijeh inem itile, tuchan geiya thilsem chengse hi naosonat thoh banga pengkhom, kapkhom ahiu iheuve. Chuti keu ahipoi, lhagao ga chang masa ho, eiho jong chalam thu ihiu kiphondohna ding le itahsau lhatdamna ding ingah lal u, isunga cheng, isung cheh a peng peng ihiuve. Ajeh chu hiche kinepna hi sohcha ahiuve. Musa kinepna chu kinepna ahipoi. Kon muta a akineppi ding ham? Imu lou lai ikineppiu vang hi thoh hatah a ingah jiuve. Hitobang chun ilhahsam nauva, ilhagao uva eikai ikithopiuvin, ajeh chu eihon adol tah a tao ji ihepouvin, seithei lou hela lhagao vin peng peng in eitaopeh jing jiuvin ahi. Pathen lungdei dungjuiya mithengte dia taopeh ji lhagao lunggot chu mitin lungthim kholtoh a hesoh Pathen in ahenai. Thil ijakai Pathen in ama ngailua alunggot bangtah a kikou ho phatna dia na atoh khom iheuve. Sopi tamtah lah a achapa masapen ahina dinga chapa lima agontohsa chu Pathen hetsa jong ahiuve. Hitia agontohsa ho chu kou jong akouva, chule akou ho chu them achansah a, chule them achansah ho chu achoi-at ahi e. Hicheng thua hi ipi isei diu ba ham? Pathen in eipanpiu le kon eidou thei diu ham? Achapa geiya khenlou hela eiho chengse dinga pehdoh jenga chun, iti ama chutoh ijakai manbeiya eipeh khom da diu ham? Pathen lhenchomte chu kon ahehset thei ding ham? Themchansah chu Pathen ahibouve. Themmo chansah ding koi ham? Christa Jesu ahin, achungchonin thina kona kaithouvin aumin, Pathen jet lama atouvin, eiho din eitaopeh jingui. Christa ngailutna kona kon eiloikhen jou diu ham? Hesoh genthei le lungdonna, bolsetna le gilkel pan, ponbeiya um le settona chule chemjam hicheng chun eikhen thei diu ham? Athudol Pathen lekhaboa hitin akisun e, nangma jala nilhum keiya thi din kaumun, tha dinga gonsa kelngoi banga eikisim tauve akiti. Ahinla hichengse ahin eingailupau vanga, eiho galjou sanga galjou ihi tauve. Ijeh inem itile thi le hin vantilte chenna lhongpi ho hihen, tulai thil ho le khonung thilsoh ding hijongle, thahatna ho hihen, leichung le leinoi ahin, thilsem ipi hijongle, i Pakaiu Christa Jesua cheng Pathen ngailutna a kona chu imachan eikhen theilou hel diu kaphochin tai. Kangailut kachate, lhagaova nakiphudet theiuva, nakiphuchah theina diuva, keiman kahoupi nau, kathua kahoupi nau ahibouve. Luke 9, 9. Nasim lhau ngai. Hello. Luke bung 9, 12 kisollona. Jesun 12 chu akoukhom in, thilha ho nodohna ding thu neina le hivei chom chom boldamna thei thahat ape. Chuin amaho chu Pathen lenggam phongjal ding le adammo boldam din asol tai. Ajah uva, lampi dunga din thil imacha tenggol hihen, sakhao hile, changlhah le sumjeng jong kiken dauvin, sangkhol jong thoni ah dauvin, itobang in hijongle, nalutnauva chun pansauvin, chua konin kipatdoh kit uvin, nalhunsah lou ho vang chu khosung nadalhah tengule, gihsal hetsahnan nakeng phang uva leivui thinglha den tauvin, ati. Amaho akipatdoh un, akho khoa kipana thupha ahil lhang leuvin, muntina ana aboldam uve. Gambih vaipo Herod chun na kitong thil kibol chengse ajan, mi kimkhat in John athina kona thoudoh kitna asei jeh un Herod alunggimin, abangman Elijah hung kilah kit in asei un, konkhat in jong gollui lai themgao ho khat pen thoudoh kit bangin asei ui. Herod chun John la alu katan tan, athudol kajah pa hi koiba hintem tin aseiyin, mu jong amu nom lheh e. Solchah ho ahung kile kit un, athilbol anatoh jouseu Jesu aseipeh tauve. Jesun amaho chu Bethsaida khopia atumin apuidoh tai. Ahinlah mipin amudoh uvin anung achui tauve. Jesun amaho jong hi alamdot cheh in ajah uva, Pathen lenggam thudol aseipeh in, dam ding ngaicha chan aboldamin ahi. Nisa alhum teltul phat in 12 chu ahung un ajah a, eiho gamthip laiya um ihiuvin, akimvel khodung le loujao dunga acheuva, gina ding le neh le chah akiholna diuvin mipi hi solmang tan atiuve. Jesun ajah uva, nanghon neh ding peuvin atile, amahon, keihon changlhah pheng nga le nga ni val kinei louva, kacheuva mi hijatpi nehkhop ding kagachoh diu ham atiuve. Miho chu 5000 jen ahiuve. Jesun aseijuite jah a, miho hi 50 chengin aloi loiyin tousah un atile, amahon hitichun abonchan atousah tauve. Chuin changlhah pheng nga le nga ni chu alan, van lam aven, phatthei aboh jouvin, aheh balbalin mipi ang sunga luipeh din seijuite apetai. Mihon avahset geiyin aneuvin, anehmo alokhom ule paipeh 12 adimset e. Phat khat hi Jesu Phat khat hi Jesu atuma atao pet in aseijuite ahung kikhom un, aman ajah uva, mipin kei hi koi ahi eitiuvem, tin adonge. Amahon John Baptist tilou aumin, tiloi aumin, abangin Elijah ahi atin, konkhat sen vang, gollui laiya themgao ho khat pen thoudoh kit hija chu tin aseiui atiuve. Amaho jah a, nanghon koiba ahi natiuvem atile, Peter in, Pathen a hung kon Messiah nahi ati. Hiche thu hi koima jah a asei louna diuvin Jesun aseijuite ahilchah in, Mihem Chapan genthei tintang athoh a, upate le thempu ho chule danthu them hon apaidoh uva, atha diu hijongle, ni thum ni le kaithouva um ding ahi, tin aseiye. Jesun miho jah a, keima eijui nom chu, ama kingaitom a, niseh a thingpel kiputna eijui ding ahi. Ijeh inem itile ama kihuhhing nom chan athilo ding, keima jal a thilo chun hinsona anei ding ahi. Ajeh chu min vannoi leiset pumpi nei henlang, ahinkho kisuhmang le ipi phatchompi intem. Mi khat touvin kei le kathu ajachatpi le Mihem Chapan jong ama loupina le Pa le vantil thengte loupina ahung teng, ama chu ajumso ding ahi. Dihtah a kaseipeh nahiuve. Hikoma ding ho lah a mi phabep hi Pathen lenggam amu kahseuva thina depkha lou ding aumuve, ati. Thu hicheng asei jou ni get nungin Jesun Peter le John chule Jacob apuiyin tao din mol chunga akaltouve. Atao pet chun amaiso vo akikhelin, aponsil abang lotnin, alhe lah lah jenge, ven, mi ni toh akihoulim in, amani hi Mosi le Elijah ahi. Loupi tah in ahung kilah lhon in, Jerusalem a Jesu athi a, Pathen thilgon asuhbulhit ding thu akihou uvui. Peter le aloi teni chu a imut soh ngui ngui jeng un, ahung lipdoh phat in Jesu loupina le akoma ding teni chu amu uve. Mosi le Elijah chun Jesu adalhah pet lhon in, Peter in Jesu jah a, Pipu, hikoma i um u hi anom e, nang ding khat, Mosi ding khat, chule Elijah ding khat, lhambuh thum song u kate, tin ipi asei lam helouvin asei e. Aman hiche asei pet chun, meilhang khat in ahin lekhu uvin, meilhang lah a akitol lut jeng u chun akichai uve. Meilhang lah a konin ogin khat in, hiche hi kadei lhen kachapa ahi, asei ngai un ati. Ogin kichai phat in Jesu achangseh ahitai. Seijuiten athilmu hi, hiche pet hin koimacha seipeh louvin a-imchah kheh uve. Ajing nikhoa mol chunga kona ahung kumsuh le mi tamtah ana lamdon uve. Mipi lah a konin mi khat ahung peng jeh in, Houhil, lungset in kachapa neivetpeh in. Chapa chang khat seh a kanei ahin, lhagao khat in amat ji teng, photlot louvin apeng jah jin, aveilhuh teng chilphon alhan, lhalel lel in alha jin, ama la abeipai ding ahi ji tai. Naseijuiten eideldoh peh diuva kangeh vangin anodoh jou pouve, ati. Jesun adonbut in, Vo tahsanna bei, khanglamvai mite, itihchan kaumpi a kakhongai ding nahiuvem? Nachapa chu hikoma hin puiyin, ati. Ahung pettah in thilhan ahehlhun avei ngui jenge. Hichun Jesun lhagao boh chu haphon aphoh in, chapangpa chu aboldam in apa koma anungsolpeh tai. Mihon Pathen thahat chungnung chu kidang asa lheh jeng uve. Mihon athilbol kidang asah laitah un Jesun aseijuite jah a, Hicheng thu ho hi nangho dia kisei ahi. Lungna chengin ngaiyun, Mihem Chapa hi mihemte khut a pehdoh a um ding ahi, ati. Seijuiten asei chu ahechen pouve. Ipi kiseina ahi, ahetdoh louna diuva kiseipeh ahin, athuseidoh chet ding la akichauvin ahi. Seijuite lah a alenpen ding thua kinelna asoh tai. Jesun alunggil uva akikalnau chu ahen, chapang khat akaiyin akoma atousah e. Chuin seijuite jah a, Koi hijongle keima mina hiche chapang kisan chan chun keima eisan ahin, keima eisang a chun eihin solpa asan ahi. Ajeh chu nalah uva aneopen chu alenpen a pang ding ahi, ati. John in adonbut in, Pipu, mi khat namina thilha nodoh kamuvin, keiho toh lhona nang najui lou jeh in kakham tauve, ati. Jesun ajah a, Kham dauvin, nadou lou pou chu nangho lama pang ahi, ati. Jesu lahtouva aumna ding phat anei jep jep phat in, Jerusalem a che din akihei tai. Ka lhacha teni chunga ka lunglhaina, loupina ka phondohna ahi bouve. Ka lhacha teni chungin ka lung alhai e. Ka thupeh bangin nana tong lhon in, ka ngansena bangin nana tong lhon in, bulhit lhon tan. Hijeh chun nachung lhon a ka lung alhai e. Hijeh chun tunia pat a na phalpeh lhon chu ka phalpeh ding. Na phatsah lhon chu ka phatsahpeh ding. Na phatsah lhon lou chu ka phatsahpeh lou ding. Ka ngansena banga, ka thupeh banga na chon lhon jeh in, ka lhacha teni chunga ka lung alhai e. Na chunga ka lung alhai e. Ka min jal in thilha dou le kao na nodoh in, ka min jal in lhagao boh ho, thil ho mun na ot pon. Ka ngansena bangin na tom in, ka Lhagao mang tampi na huhdoh tan. Ka lung athei in. Tonsotna, na tu na cha khanga jong, ka lungheina, ka phatthei ding nahi. Tunia keiman nangni ka lhendoh hi, nangho nam mite ding bou ahipon. Namdang ten jong nangni kona kona damna chang tampi aum tan. Ka lhenna hon hi nangni, nangho nam bou hilouvin, nam pumpi nangni a kona ka loupina amu theina dinga, nangho nam bou a dinga ka lhenna hi hon poi. Na chung hon a ka lung athei in, ka lungheina ka chana hi hon nai. Evangelist nu hi langa hon. Chulanga hung tou le ka tha min te. Tunia na chung hon a loupina ka koi ho. Hiche van mite, hiche leiset mite gu hilou. Van miten jong na kipapi hon in. Hiche leiset na hi imacha ahipon. Van muna na chan diu khu. Van miten na mupi uvin, na kipapi uve. Loupi tah ka koma chan ding na nei hon tai. Hiche leiset hi thugimna gam ahi bouvin. Na gou umna mun u van mun geldoh jing pumin, mano jing un lang, panla jing tauvin. Keima o janoma hung ho jouse ngai jouvin, na khomu na mit sing uvin lang, lunggil tah in ngai jouvin. Van miten keima vahchoi la o asah u. Lungmit singin, lunggil in, ngai jouvin. Na khomu na mit sing uvin lang, na lungmit uvin, ve uvin lang, ngai jouvin, lhagaovin. Hiche lai muna hung ho kiu kati pon, mun chom choma uma tahsan a ngai a hin ve ho jousen jong, na umna mun cheh uva. Na khomu na mit singin, lunggil in, lhagao mit in ngai jouvin, keima vahchoina la o kisa khu van mite, keima ei vahchoi khu ngai jouvin, ngai jouvin. Sing uvin lang ngai jouvin. Na ja uve, na ja uve, ngai uvin, ngai uve. Asa uve. Van miten keima vahchoina asa uve. Ngai jouvin. Ngai jouvin. Na lung uva hiche la kisa chu ngai uvin. Na khomu na mit sing uvin lang, lhagao lungmit in ngai uvin. Ngai uvin. Ngai uvin. Chungnungpen a tonsot in aloupina um jing hen. Alaltouna atheng, atheng, atheng. Tonsot in theng jing tahen. Alaltouna vaihomna mun dalha neilou. Van miten jong, thilsem jousen jong aja uve, avahchoi uve. La nasa uve, asa uve. Hatchungnung Pathen, laltouna sangpen a tou. Amiten vahchoi uvin. Vahchoi uvin. Tonsot in alaltouna aphutdan in, alaltouna hi atonsotna atheng, atheng, atheng hijing ding ahi. Vanchung noma lhatsaten, vanchung noma lhatsaten la asa uve, nahon jong sa uvin. Nasa u ngai, vanchung noma lhatsaten la asa uve. Van miten asa uve, nahon jong sa uvin. Sa uvin, sa uvin. Music hin sutoh vo. Na lamkai hon, in lamkai peh uvin lang Pathen vahchoina la lunggil tah in, van miten jong Pathen vahchoi la sa uve. Van mun noma khat saten la sa ve. Pakai vahchoina sao te. Hallelujah. Bonchan na ding u te, ding thei chan. Van nom khun khat saten la sa. Oh, i mit na sim u te. Kumun na mit na sim u te. Lhagao lungmit a, lunggil a Pathen gel pumin, van miten jong Pathen vahchoi la sa ve. Eihon jong Pathen vahchoi la sa u te. Alal lukhu alengpau anga koi o. Leiset lungdon lungsin a akhel tauve. Mithem lhasaten Pakai la asah uve. Hallelujah. Nangmaho tahsa o toh vanmiten keima eivahchoi khom uvin kaja e. Vanmiten jong alung u adongin, hitobang mite lomlom hiuva, hitobang a hi vanmite toh Pathen vahchoi khoma lasa khom thei nam mite hiu ham? Adang jeh ahipon, Pathen in angailutna adeilhen nam mite ahi jal u ahi. Vanmite toh, vantil janel ho toh, keima neivahchoi khom u ahin, mi hampha chungnung nahiuve. Keima neivahchoi khom kit u hilouva, tonsotna keiman khanlouva kachebomsah ding nahiuve. Atheng kiti ding ahi. Tahsa thudol a nalung ngaichat uva nahung kolpi ho jouseu tunin keiman tahsa thudol in khatcha donbut ponge. Ajeh chu tuni hi vanmite toh keima neivahchoi khom niu nikho ahin. Vanmite toh nathusim u kisei khom ni ahi. Van thusim toh lei thusim kahel tha lou ding ahi. Tuni hi nathusim u Gabriel in van thusim a jihlut dinga ajihlutna nikho jong ahi. Kipah uve. Hijeh chun nanampi uva dinga kipana nikho chu tunin ahung lhung tai. Van thusim le lei thusim a jong ana kijihlut khalou. Tunin aum khalou. Vanmite toh keima neivahchoi khom nau nikho. Thusim um khalou, thusim kijihlut khalou, tuni nikho a kijihlut ahi. Hijeh chun tuni nikho hi nikho theng ahin. Vanmite toh keima neivahchoi khom nau nikho ahi jeh in, kanam deilhante kipah uvin. Hiche hi atah hina ding ham o tia lungthoi jong na um uve. Alungthoi jong na um uvin, atah hi dinam tia alungdong, alungthoi jong na um uvin. Ahinla, veuvin keiman natahsa u natibah u aning a ka abona kasem a keiman kahetchil soh nahiuve. Ijakai lhagao va keima hekhanpa napau Pathen kahi. Keiman kajah ahi. Vanmite toh nanghon keima neivahchoi khom u, keiman kajahpeh nauve. Tahsa jong, lhagao va jong namuchil soh u hingjing na Pathen u keiman. Tunia neivahchoi u chu, vanmite toh neivahchoi khom nau khatna keiman kajah ahi. Tuni nangho dinga kipana thupha pu a hung kahin. Nangho dinga lungjinna le hesohna le na dinga keiman Gabriel jong hin sol tapong katin. Kakamchang tah keiman jong nalungjinna diu le nalungkhamna diu thu hin pu taponge. Ajeh chu lhatdohsa vanmiten Apau Pathen henga kipa o bou ajah banga, tunia alunglheina changa, anam deilhen chate, vanmite toh keima eivahchoi khom hon lungjinna le lunghemna ajah talou ding, vanmite banga kipa o najah jing diu ahitai. Tunin kalunglheina, kamipa chunga kakipana, kalunglheina thu kasap phongdoh jong naja tauvin. Keiman kangailutna a natong kalhacha teni, thupeh bang le kadei banga kalhacha natonga, kathupeh banga natong kalhacha teni chunga kalunglheina o jong naja tauvin. Ani chunga, nachung uva kalung alhei e. Nachung lhonin kalung alhei e. Keima minin nagamsung uva lhagao gilou, vantil gilou ho, thilhate hon jong thu anei jou tapouvin. Na nam pumpi chunguva vantil gilou lentah kikoi ho jong, nangho jal le kalunglhaina natong kalhasa teni jal in, kamin jal in nakengto uva chutpha in, koi in aum tauvin. Nagam pumpi uva thuneina, vaihomna, vantil gilou jong kalhacha teni khut a keima in kakoi tan. Nachung uva kalunglhaina atonsot in kem tapon tin. Kalhacha teni, amani bou, ahilouleh keini bou natiuvin, ahi e. Nangni bou chunga kalung alhai e, iti lhai da ding ham ti bangin, kalhachana natong uvin. Lhagao mang tampi nahoudoh lhon tan. Hijeh chun nachung lhon a kalung alhai in. Van miten jong nakipapi lhon in. Auto kal ngah lel in van muna nachan diu khu ahin kipapi jing uve. Hijeh chun tuni hin pha nasah lhon chunga pha kasah ding. Nalunglhaina lhon mi chunga kalunglhai ding. Nakipapi lhon chunga kakipah ding ahi. Kalunglhaina kalhendoh kalhacha tenin van muna nachan diu geldoh jing pumin, malam no jing uvin lang, ajeh chu hiche leiset hi nangni dinga kalhen ahipon. Van mun joh alhenpeh nei lhon bouve. Tunia kalunglhaina kalhacha teni chunga hettohsahna thudol hi atahsan nangho jouse chunga jong kasuhlat mo nahisah u ham? Nangho jouse jong hi mitbuh them suhthengpeh dinga keiman kalhendoh bom kachate nahiuve. Keiman kalhendoh kamipa le nangho atahsan ho jouse chunga kalung alhai in. Nangho jal in vantil kahin solpeh uve. O hattah a kikou, o khu najah lou u ham? O hattah a kikou, o khu najah lou u ham? Khulhang asamin, hichu koidang hilouvin, kavantil ho lah a thanei pen, amin chu Michael ahi. Achemjam panin, nam pumpiu chunga khulhang samin, hiche nam mite hi koi hijongle adou dinga chu keima toh kisat ding kahi. Achemjam nangho a dingin aphutdet tan ahi. Hiche thaneina hi vannoi leiset a thilsem dang ho jouse sanga thahat jo ahi. Ajeh chu keiman kana sei hitan, kana tundohsa kamipan, lengdang le thahat le chungnung dang abel pon. Keima hingjing hatchungnung Pathen eibel in, eituhchah in. Keiman aban thahatna, akhut jet lama galjona kakoipeh tan. Hichu nangho atahsan hon atahsan ho nangho jal le kamipa kalhendoh pan keima eituh a, keima eilhen jal a, keiman katundoh kamipa le nangho atahsan ho jal a vantilna a thahat pen Michael in hiche nam mite chunga galbol koi hijongle itopi dinga nachung uva thaneina hiche achemjam aphudet peh ahitai. Tunin nangho mi hampha nahiuve. Nangho mi hampha nahiuve. Kipah uvin. Ajeh chu keiman kalunghoina banga kanatong kalhacha teni keu kahonpi a, amani gu hilouva, eitahsan ho jouse kalhonpi a, kaloupina kaphon ding ahi. Ajeh chu keiman amani chunga kakoi kalunghoina, kalhacha teni chunga kalunghoina atonsotna hijing ding ahin. Tuhin amani a kona van tonsot muna nakilhonlutpi diu keiman kamu masatai. Vantil ho toh nakilhonlut bom diu keiman kamu masatai. Kalhacha tenin namasatpi uvin, nahon anung najui uvin. Van muna nakijuilut nung, keiman kamu masatai. Nalhonpi kami. Kalhacha tenin van muna nalhonlutpi tauve. Tuni hi Gabriel in namin u ajihlutna nikho jong ahi. Tuni namin u van muna, van mina kijihlutna nikho jong ahi. Nikho thim ahi. Ajeh chu van mite toh keima eivahchoi khom thei, kalhendoh, thisana kalhendoh kachate nahiuvin. Kalhacha teni toh nangho van muna nakilhonlut khom u chu keiman kamu masatai. Chutunin nanghon van mite toh Pathen vahchoina nasa khom thei tauvin. Hiche chu koimacha dangin sabom thei pon tin, thisana kalhendoh kachate bou nasa khom thei ahi. Kalhacha teni jal a, kalhacha teni toh van muna nakijotlut u, nakilhonlut u, keiman kamu masat ahitai. Kalhacha teni chungin kalung alhai e. Ajeh chu ka anga mangthai ding tampi nahin puilut lhon tah jeh in nachung hon kalung alhai e. Kalung alhai e. Kalung alhai e. Tonsotna napau kipana hi atonsot in nachung uvin um jing tahen. Kathupeh hon nangni nasubulhit lhon tan. Kou tamtah hin lhendoh lhomcha hibouve. Nanam pumpi uva keiman kou jongleng lhendoh lhomcha hiding ahibouve. Ahin nangho tunia hi lhendoh chate nahi tah jeh uvin kipah uve. Nang keiman kasei ahi. Hiche jeh a chu keiman kasei ahi. Ipi jeh a kalhacha teni nangni chunga kakipah e tia kasei thei lou ding ham? Ipi jeh a kasei thei chom lou ding ham? Ajeh chu nangni kathupeh bang le kathusahna ho napel pouvin. Namelmau Satan in nachung uva thilgih tampi nadalkhumsah jongle, keima hingjing hatchung napau khatcha dalpha dingin keiman koisah taponge. Ajeh chu nachung uva nangni lhonpi dinga keiman cherub kakoi pon, seraphim kakoi pon, Gabriel kakoi pon, Michael kakoipeh lhon ahi. Hiche nam mite hi ngaiuvin, van miten, vantil mitheng ten, van mitheng te le vantil theng ten, iti lom lom a hampha nam mite hitauvem? Veuvin, hiche Pa Pathen, hingjing Pathen, lunglhaina nam mite hi. Veuvin. Eihon jong ikipapi thei u hi akidang e, ati ve. Hampha nahi ve. Mite toh, keima eivahchoi khom a, nasa khom, koima leiset mihemte namdang aumpon. Ngaiuvin. Kelngoi ching hon ajah u aw chu van mithengte aw ahi. Ahinla asah khom diu vang keiman kaphal pon. Ahin nangho nam mite hi keiman tahsa a, ahing lai changa, hiche van mite toh aw toh kibanga sakhom dinga kaphal nam mite nahi tauve. Kipah uvin. Thanom uvin. Mano uvin. Na aw hi aw dangin mang hih uvin lang. Van muna jong hiche aw hi ging ahile, hiche leiset a jong hiche aw hi nalhunsah uva nachansah diu ahi. Veuvin, keiman nama kalhendoh kami Israel te chunga jong hitobang loupina kakoi pon. Kamite tia kalhendoh hin, kamite ahinauva, genthei hesohna tampi athoh jong aumin. Ahin nangho vang mi hampha nahi uve. Ngailutna te, nangho vang ngailutna aw le vantil te le van mite aw toh keima vahchoi khom thei nam mite nahi tauve, kipah uve. Hibang thil loupi hi namdang chunga keiman kakoi pon. Kami Israel, kanam deilhante chunga bou kakoi lou le, namdang chunga iti kakoi ding ham? Hiche khel lama ngailutna kalhendoh, kanam deilhen, kamite iti ngaiya kangailut nahi tauvem? Hiche hingjing hatchungnungna Pathen u keima ngailutna jal a kondoh ahi. Nangho kipah uvin. Kisa tobanga hiche tahsa kajah thei dinga, hiche khongdong pa nanei jeh uvin jong kipah uve. Anu oi sunga kona hung kijil a pat a keiman hitobanga manchah dinga kana kigontohsa ahitan. Kasen atoi a kona keiman kana kilhenpi ahitan. Hiche tahsa le lhagao jong hi keiman kangailut. Lhagao hi keiman kangaitai. Hiche lhagao hi keiman kangaitai. Kana kilhenpisa ahin. Aneo, atoi a pat a keiman kana kilhenpisa ahin, keiman kangaitai. Keiman kangaitan, ahinla, nanampiu, tahsa lhagaova nakitundoh masang seuva, keiman achunga kakoi thil hi nadoh pong kating. Hiche thil hi, hiche thil achunga kon kalahdoh nikho hi, ama jong kalah nikho hiding ahitai. Mi hampha nahiuve. Nachung uva kalung alhijin. Kalhacha teni, kalhacha teni, nachung uva kakipana le kalunglhaina atonsot in um jing tahen. Keiman nangho kahin vil kit ding nahiuvin. Hettohsah din Gabriel keiman hin sol kit nange. Keiman kasei ma bangin tuni nikho hi nikho theng ahin. Gabriel in van muna Thisan a kalhatdoh kachate nahinau vanmuna namin u ajihlutna nikho theng ahin. Keima nei vahchoinau nikho theng ahi. Chuchun keiman, hijeh chun tunin tahsa nangaichat nau thu keiman seiponge. Lhagao thua nasochatna diu le lhagao a kapuihoina thu bou kajahsah nahiuve. Gabriel keiman hin sol kit nange. Hiche kah in nachung uva kalunglhaina hiche lhagao a nameitiu sujom jing uvin lang. Hettohsah Gabriel kahin sol kit ding ahi. Keima che tange.